Maiso na kogira abakoraria amang'ana y'oborimo igoro y'emeswada eyio abegete esegi ase keri buna ekio nigo kerairere abanainchi gosiria okwegena ase serekali. Ruto nigo ayakwana aya ekero aikerana ase omoyega bw'amatanga y'okomwenia omogaka Weston Kirocho oyio ore tata omwabo omoteneneri bw'abanyanyimbo Douglas Kanja ase ekenyoro gia Thome ekaunti ya Laikipia. Emeswada eyio yabegetwe esegi eikiaeta nigo yarengete korenda ense ya Kenya korwa ase ebikore bi'ogoturubania amagenderero y'ense, omorembe, amo noborendi bw'abanainchi. Echi nechinkwana chi'omorai bw'ense ekero arenge koigerera egetambokero gi'eserekari yaye kobeka esegi ase emeswada eyio yarentire riberera ase amatuko a bwango iga, eki kererete ekegambero kia igoro gotenenia omoroberio bw'emeswada eyio koba richiko ase egeka goika kiarure enachi yaye. Hakuna kitu inafanywa usiku, we are doing the right thing for Kenya. We want to protect this nation from situations that undermine the well-being of the young people of our nation, the well-being of the people of Kenya, the security of the country na yale mambo mengine ambayo yatatusaidia. Omorai bw'ense nigo asabire Abakenya koba maiso na kogira abakoraria amang'ana y'oborimo igoro y'emeswada eyio abegete esegi ase keria buna ekio nigo gekoirera abanainchi gosiria okwegena ase eserekari. Wale wanaosema waseme ukweli, wawachane na porojo, wawache misinformation, wawache disinformation, let us speak what is right. Najua kuna watu wanatafuta kuchafua Kenya kwa mbinu zote. Oh, rais alisign hii sheria ilikuweko, amendment ilianza 2024 amendment ilifanywa na bunge. Mimi niliamuka on Wednesday, mimi nikiwa na eh, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya siku hiyo, na ni kazi ya kikatiba ya kutia mkono eh, sheria kwa sababu ilikuwa imepitisha imepita viwango vyote, nikaletewa na spika. Ruto nigo atebire amachiko ayio nigo arengete koringoria chisemi chie chidini echio chikoirera amakweri koenekiwa ase omobwekano bwarianegetigwe ensemo ya Shakahola ase ekaunti ya Kilifi korenda abatumiki b'emitandao korwa ase ogochererwa na gosarerigwa rieta ande ake iga ekoirera abande koira kwerusia obogima naboigo korwania obosagani na ebikore bi'obobegu goetera ase emitandao na egati y'ayande amange. Eh, saa zingine tunazembea, saa ile mambo imeharibika, tunatafuta mtu wa kulaumu. Tumesema ya kwamba maneno ya religious extremism ile ambayo inatuletea hasara kama ile tulipata kule Shakahola, mambo ya vijana wetu wanaangaishwa, they are being terrorized kule kwa social media na mambo machafu, mambo ya usherati, mambo ya pornography. Hiyo pia lazima tuzuie kama serikali. Wale wanaendesha hiyo biashara ya kuumiza vijana wetu, mpaka unakuta vijana wengi wanaenda wana commit suicide, wanajinyonga kwa sababu ya terrorism ile iko huko ndani ya mitandao. Lazima tuwazuie hawa watu. Omorai bw'ense nigo arenge koyakwana iga ekero aikerana ase omoiga bw'amatanga yokomwenia omogaka Weston Kirocho oyio ore tata omwabo omoteneneri bw'abanyanyimbo Douglas Kanja ase ekenyoro gia Thome ekaunti ya Laikipia. Naleta rambirambi zangu nyingi kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya serikali ya Kenya na Wakenya wengi, marafiki wa familia ya mzee Weston Kirosho, tukisema pole kwa kumpoteza baba mzee wetu wa heshima wa sehemu hii, grandfather ya watoto wake na pia mshirika na mmoja wetu katika taifa letu la Kenya, tunasema poleni sana. Clinton Ondigi, Ensoko TV.